Nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Yog ua cas ob xyoo no ntuj fab teb lam, muaj ib co Hmoob tub YouTube ces tau me me nyiaj noj es yuav muab teb muab chaw rhuav, teeb meem tsis txog yus, teeb meem tsis yog yus teeb meem os. Teeb meem tsis yog yus li teeb meem los cia li mus tawm lus cem luag rau qhov ploj qhov tuag qhov pim qhov ntxi. Ua leej tib neeg nyob cas yuav npab tag npaum li lawm, neeg mas thiaj txawj ruam tiag tiag li, yuav mus muab luag cem tsw quav txhi dua yam luag tsis tau muaj kev txhaum yus dab tsi hlo li. Ob ntuj ntuj, cov niag tub YouTube npawm ua ces cem neeg a. Thov kuv lub ntuj no muaj neeg lem ces dab tuag mus lauj. Ua cas luag twb tsis tau txhaum yus los yus cia li muab luag cem ntuj cem teb mas cem qhov quav qhov zis cem mas phab mas li li os ntuj. Sim neej no ua cas ntuj tsis muaj neeg lem caj dab. Ntshe ib hnub twg nws tsav tsheb los ntshe tsheb dab yuav muab nws lub kauj tsheb lem rau nram qab ke os. Nws mus ua liaj ua teb los ntshe xyoob ntoo yuav lov ntaus nws taub hau kom tuag mus li lauj. Ua cas ua leej tib neeg nyob yuav mus phem tag npaum li. Yus hais YouTube ib zaug no tau nyuag kaum tawm dollar xwb, yuav mus muab luag cem ua nws luag kua muag ntws si li. Es yus hais yus tsis hais tshab txhais qhov hais tias koj ua qhov no yog qhov no tsis yog, es hais zoo zoo xwb. Ua leej tib neeg nyob yus hais zoo zoo luag tsis nyiam ces luag tias luag tsis nyiam no ces kuj tsum xwb los pob. Yuav mus muab luag cem qhov quav qhov zis, cem ploj cem tuag, cem rau ub rau no, cem poj laib niam ntiav li ub li no li. Kuv pom nej cem tus niam Nkaj Neeb no thiab nws tus ntxhais no los tau ob peb hnub no mas tshawv dhau lawm na. Cov yawg tub YouTube uas ob peb yawg uas nej pheej cem cem nkawd na, zoo tsis zoo Txooj Saws thiab Khab nkawd no yog neeg los pab es lub muaj txiaj muaj ntsig es nej tsis muaj cem, nej tsis mus hais txog nkawd tib si hais tias nkawd phem npaum ub npaum no, nkawd muaj kev txhaum thiab. Nej cov no ntshe tsis muaj, tsis yog neeg li los cas lauj. Luag tej tias tham npun ces kom tau npun ho, tham npun es tau npaj xwb ces ntshe tom ntej no koj cov, nej cov me tub me nyuam los yuav tsis ua neeg zoo lawm lauj, yog cob qhia neeg es cob qhia li ntawm nej os ib tsoom phooj ywg lauj. Yus ua leej tib neeg nyob es yus ua tub xov xwm muaj suab nrov npe es cas tsis los hais lo lus zoo thiab txhawb siab thiab los qhia qhov tsis yog xwb es yuav mus los cem qhov quav qhov zis, cem rau dab rau tsov, cem qhov ploj qhov tuag li. Koj niam koj txiv yug koj los es yeej muab lub qhov ncauj dab rau koj xwb los ua cas ua neeg nyob na, yuav mus khib xuab tag npaum li. Luag tsev neeg phem thiab zoo los luag twb muaj teeb meem, luag twb muaj kev nyuaj siab txaus lawm, koj tseem mus xab tawm ntxiv xwb. Ua ib tug neeg mas muab koj plaub qaug chai kom du lug es mus hnav tiab muab tiab khwb taub hau rau. Ua tus txiv neej yawg es ruam tag npaum ntawd na. Cob qhia neeg es cob qhia li ntawm nej ces nej cov me nyuam yeej tsis yog neeg tsim txiaj tsis yog neeg zoo li ho, nej cov me nyuam ces tom ntej no ces yog nej tus yeeb ncuab kiag ntag ho. Ua ib co neeg mas yog phem tag npaum li lauj. Yus nyob puag ntuj nraum ub puag ntuj nraum no yus twb tsis paub luag teeb meem li, twb tsis paub qhov tseeb li es yus yuav los mus hais thawj thawj los xwb ces rau ntua luag pob kub, thawj thawj los ces rau ntua luag pob tw. Es yus yeej mloog tsis tau li. Mloog ntev zog kom tau cov hej phom zoo kom paub tseeb xwb ces yuav tuag li tos tsis taus li los ua cas. Yog yuav tuag tos tsis taus no ces kuj tuag mus los tsis los mus hais lus kom ntxhov quav niab rau zej zog kom mob zej zog kom tau kev chawj kev chim ua dab tsi thiab. Nyob los hnyav av xwb na. Ua cas yuav mus khib suab tag puv li cov ntsej muag no dev no na. Cov nyuag tsiaj xwb twb pauv tsis tau cov nyuag me nyuam yaus uas tseem nyuam qhuav tso mis li. Cov me nyuam yaus nyuam qhuav tso mis luag tej ces tseem ntsia ntsia tag mam li hais na. Cas yuav mus tos tsis tau luag tej qhia qhov tseeb li. Twb muaj muaj nyiaj nplua nplua nuj no cas hu tsis tau xov tooj los mus nug qhov tseeb. Kuj ntiav kiag ib tug neeg los mus muab qhob mus qhov tseeb es mam tham los. Es yuav muab 10 tawm dollar nyiaj hauv YouTube ntawd coj los mus pauv luag txoj kev chim, pauv luag txoj kev tuag. Neeg mas thiaj txawj phem tiag tiag lauj Hmoob lauj. Zoo li no ces kuv hais rau nej hais tias tsis tas ua ib yam dab tsi txhawm rau Hmoob li na, yog Hmoob phem npaum no. Tiam sis tsis ua cas ib tsoom kwv tij, qhov no tsuas yog qee tus thiaj phem xwb. Sawv daws yeej tseem yog neeg zoo es ua dab tsi kav tsij ua txhawm rau Hmoob, ua dab tsi kav tsij rau siab ntso ua li qhov yus xav ua thiab yus paub ntag ib tsoom phooj ywg kwv tij sawv daws. Cov nyuag tsiaj no na, leej twg yog tus twg YouTube npawm twg ua ces cem neeg mas phab mam li tos tsis nyoo, hnov kiag ib tug twg li teeb meem ces yuav rawm muab cem mas phab mam li ces yog nej leej twg yog nws phooj ywg ces kwv qwm muab nws khob kom nws ua qab kev luag kiag na. Txhob tseg na, leej twg yog nws tus phooj ywg ces ib hnub twg ib nyuag ua tsis haum nws siab ces nws yuav muab nej lub qe tev rau saum teb saum chaw na, yog ntsej muag liam zoo li ntawd na. Leej twg yog nws tus phooj ywg ces kuv hais rau nej hais tias ib hnub twg ces nws yuav muab nej lub qe tev na, nej ces nyoo nws thiab nej ces qhau hau rau nws tag mus lub neej xwb na. Nej ua lub neej ces ntshai rwg nws xwb. Ua ib tug neeg nyob zoo nkaus li tus dab xwb es, zoo nkaus li tus dab phem, zoo nkaus li tus dab qus uas chwv tsis tau leej twg li, pom tsis tau leej twg li. Luag yog neeg zoo los cia li ntsia luag yog neeg phem, luag yog neeg phem los ntsia luag yog neeg phem. Ua ib tug neeg cas yuav mus phem tag npaum li, yuav tsis paub caij nyeej li. Lub hlwb yuav mus ruam tag npaum li ntawd. Sim neej no tsis muaj niam thiab txiv yug tau los, tsis muaj ib lub hlwb xav rau qhov zoo kiag li, tsis muaj ib lub hlwb los caij nyeej qhov teeb meem thiab qhov kev sib hlub li. Pes tsawg leej pes tsawg tus, pes tsawg khev pes tsawg kom lab nis los yuav muab cem muab tshev tsis quav txhis, luag txhaum tsis txhaum los cem tas li. Tsuas yog tus twg yog tus yus xav cem ces txawm cem xwb ntag. Es yus cem ib zaug no luag tu siab ntiaj teb no luag chim siab tag tus rau yus li los tsuav yus tau ob peb nyuag dos xwb ces ua mus li. Ntshe yuav mus ruam tiag tiag li lauj sim neej no Hmoob os Hmoob. Ua ib tug neeg es tsis muaj siab muaj ntsws kiag li, niam thiab txiv yug los, nej tsob noob ko yug los yeej zoo li ntawd los. Kuv hais rau nej hais tias cov neeg phem phem li ntawd ces nws cov me tub me nyuam ces qhov ncauj phem li ntawd thiab lauj. Txawm yog kuv mus yog ib tug hluas kuv mus tham tau cov neeg zoo li ntawd tej tub tej ntxhais los kuv yeej tsis yuav no, kuv hais rau nej na, cov neeg zoo li ntawd ces tsis txawj cob tub cob ntxhais, tsis txawj qhia tub qhia ntxhais li lauj. Cov neeg zoo li ntawd ces yog zoo nkaus cov dab uas nyob txog hnub twg tuag hnub twg kav hnub ntawd xwb, yeej tsis paub hais tias tom ntej yuav xav tau txoj kev zoo rau lub neej yav tom ntej, xav muaj koob nrov npe zoo rau yav tom ntej, xav kom teb chaws huab hwm txhawb nqa yus rau lub neej yav tom ntej li lauj. Cov neeg zoo li ntawd na, cov neeg zoo li ntawd ces nyob los hnyav av xwb, nyob los ti teb ti chaw, nyob los ua teeb meem rau ntiaj teb xwb ces, ntshe tuag zoo dua lauj, ua cas ho tsis tuag cia nyiaj tswb nyob lauj lawv lawv. Cov neeg phem phem li ntawd tuag cia nyiaj tswb nyob lauj. Es cia nyiaj tswb los hais kwv txhiaj rau peb mloog thiab nyiaj tswb los qhuab qhia peb kwv tij Hmoob lauj. Ua cas cov niag phem es ho tsis tuag, cov zoo ho yuav tuag lawm lauj? Tam Tseeb os Tam Tseeb, ua li cas kuv yuav mus qhuas tag npaum li lawm?